tere ilusat kevadet! Oleme tulnud siia garaasist natuke kaugel Ida-Virumaale, Vokasse. Maidu oleme saatnud puhkama natukeseks. Et täna olen mina teiega, räägime järgmisest toetajast, kelleks on siis Wolf Tires, ja lähme vaatame, millega nad tegelevad. Oleme jõudnud siia tootmisesse. Meiega on tulnud tehastäitja Jaanus, kes siis hakkab meiega alguses pihta, kuidas see protsess välja näeb. Seda, et iga taastamise jaoks on vaja siis karkassi. Et meie toome oma karkassid siis Euroopas ja karkasside puhul on meil suhtub rangemid nõudnud. Ja esimene samm, kui need karkassid siis meie juurde tulevad, nad sorteeritakse mõõtude järgi unikusse. Ja peale seda läheme nad meil sauna. Saun on nagu hästi tähtis selle jaoks, et saaksime kätte rehvide sees oleva niiskuse ja muud asjad, et nad ei tekitaks pärast mingisugused probleeme. See on siis nagu selline ruum, kus tubaksegi rehvid siis ülesse soojenema ja see aetakse kuumaks siin, kui vaja on. Et siis see liiskus ja kõik muu rehvist välja tuleks ja siis ka üles soojeneks. Ja peale seda, kuna siin siis on ära vannud, lähevad siis juba rehvid siis meie professionaalide kätte, kus hakkavad neid siis järjest kontrollima. Palju see temperatuur tõuseb? Ma arvan, mingi 25-30 graadi temperatuuri, sest meie eesmärk ei ole seda teha kiiresti, vaid meie eesmärk on see, et see toimuks rahulikult. Et kõik see niiskus, mis kuski seal koortide või niitide vahel, mis tahes iganes on, välja saaks. Muidugi me ei kasuta ka karkassi, mis on saanud torke või mis on kuskilt ära kulunud, nii et niided need asjad välja saaks. Nii järgmine etapp on nüüd see, kus kontrollitakse ära kõrga, et see toimub siis visuaalsel vaatlusel. Kus vaadatakse üle siis rehvi küljed, rehvi pöia, et ei oleks kuskil igastusi lööke ja vaadatakse ka üle siis seespool, et ka seal oleks mingis sellised igastusi, mis on kohe silma või vanema. Vaadatakse üle veerepind, otsitakse välja sellised väiksemad kivikesed, et need ei vigastaks ja ei lõhuks siis freesi päin. Pink, kus rehv pannakse ketaste vahele, lastakse talle reaalselt üle kolme paari rõhku sisse ja kontrollitakse nüüd, kuidas rehv on, kui ta on nüüd täis pumbatud. Nüüd toimub siis visuaalne vaatamine, et me ei näe, kus kas rehv ei ole siis banaanis või muud mõjul deformeerunud. Samune aparaat on kõrval siis märkab ära, kui rehviga kassides peaks tulema vaikselt õhku välja, annab siis kohe märk. Siin on nüüd siis tegemist ühe väga tähte protsessiga, kui kooritakse maha siis vanarehv ja operaator annab siis sisse info, mida tal on vaja siis selle rehvi reesimiseks ja käivitab programmi. Tema peale peab minema sinna. Ja nüüd me kannamegi talle siis peale uue kihi kummi, mille sisse pärast hiljem vormis pressitakse siis mustaks. Ja see kummisegu, mis nüüd siit peale tuleb, toodetakse siis meie Tallinna tehases. Et see on oma meie enda retsept, mida me kasutame. Ja selles samamoodi kantakse ka peale siis trittis tuleb see värviline kummisegu, mis on eelnevalt siis tehases spetsiaalselt valmistatud. Ja täpselt samamoodi käib siis ka kihtihjaval erinevate värvide peale lapustamine. Lihtsalt su kummilindi kihi paksus on iga puhul siis erinev. Aga see on põhimõtteliselt käsitöö, iga selle erineva värvikihi peale kandmine. Ja selle pärast teeb ka selle nagu kallimaks. Ja värvikihi teed ise ka Tallinna teha? Jah, kõik teed Tallinna. Me teeme nagu selles suhtes kõik ise.
sellega me paneme nüüd külje peal uue materjali, mille sisse me saame siis pressime ja vormide pealt siis oma enda logo, kõik rehvimõõdud ja muud asjad. Mis sa ütlesid, Märten? On huvitav või? Jaa. Sellepärast, et valgumine külje peal oleks parem ja ei tekiks defekte, augustatakse need ära ilusti, et see õht paremini välja tuleks. Et nüüd toimub siis rehvikarkassi enne ahju minekut eel balanseerimine, et me saaksime rehvikarkassi enne vormimist juba balanssi juba nii palju võimalikult ära, kui vähegi võimalikult on. See on see, mida teistest tehastest kahjuks ei ole. Ja nüüd sa paneme siia lisaks kummi juurde nendesse kohtadesse, kuhu me näeme, et ta lisa raskust juurde vaja. Ja seda teed siis arvuti ette näida, et näitab veel ette täpselt kuhu peab panema. Ja selleks on meil siin vivis sellised toredad ahjud, kus on siis kuumaks saetud ja siin on vähe, kus meil on kassis, mida me siin näeme ilusti ahju ja välja tulevad siis sellised ahjud. Üks igas ahjus on oma enda kindel mõõd, oma kindel vorm. Seis on nüüd kott, mis on hästi suure rõhu all. Nüüd ta laseki sisse selle siis kotti, mis tekitab selle sisemise rõhu rehvi sees. See on päris suure rõhuga. Need kotid saavad ainult teatud arv kordi selles protsessis kasutada. Ja nüüd ta laseb siis selle külje peale siia. Ja nüüd hakkab vaikselt see muster siia samm-sammult sisse poole minema. Ja nüüd hakkab siis vulkaniseerimisprotsess pihta. Ja nüüd see siin, kui enamus inimese arvad, et see mingi pull asi, siis tegelikult need ongi nüüd õhutusklapid, mille kaudu tuleb välja liigne kumm ja õhk. Et ei teks, jah, need teie mulje sisse ja liigne kumm pääseb välja. Ja mida rohkem tavaliselt on neid täppe, seda pehmemad on rehvi segu. Ja see on siukene asja, et ta valgub rohkem välja ilusti. Meil nüüd siin ahjus välja tulnud, läheme nad meil juuksurisse. Nüüd läheme juuksurisse. Saunas käid on juuksurist nimetame me nüüd seda, kus me võtame rehvi pealt maha üleliigsed välja tulnud kõmi osad. Rehvile peale nüüd värvi, mille järgi klient saab teab, mis karkassiga tema puhul tegemist on. Iga värvil on teatud tähis, mis karkassiga siis tähistab. Siin on nüüd siis näha ühte ühe rehvifraktsiooni. Ja naelaaugud on siis ette antud nüüd sellisel kujul. Et need tekitavad nüüd naelaauke.
Mis on nüüd siis meie erinevus teiste taastajate pool on see, et kui sa naela pead nüüd natukene külje pead piimid, siis sa näed, et tema alumine ots on natukene koonuses. Et tekitada talle spetsiaalselt väikene pesa sinna, kuhu see nae siis paremini sisse istub ja natukene kiiremini ennast sinna sisse sööma hakkab. Et kui me pärast vaatame naastu, mida ma teile kohe näitan, siis ongi näha, et see nagu koonus tekitab alla selle suurema krae talle ja otsas läheb jälle peenikeseks, et ta nii lihtsalt seda välja tuleb. Kui sa näpuga ise vaatad siit, siis sa näed seda, et ta nagu alt... Võta näpuga ümber kinni. Jah, näha ei ole. Jah, et ta ongi siis peast koonuses. Kuidas saab tulla vähest nii mustast rehvist valget sõitsa? Kui võistlust vaatad? Tegelikult ka seda musta värvi, mida me rehvi puhul näeme, tegelikult kumm ei ole musta värvi, vaid tegelikult on selleks süsi. Süsi värvitab mustaks. Süsi ise ka ju ei anna teil musta värvi, kui teil puit põleb, on ka ju valge suits. Selles suhtes tuleb ka see suits nagu valge. Aga saab ka musta värvi suitsu teha. See oleks mu järgmine küsimus. On vaja siis lisadagi spetsiaalselt ainet, mis tekitab seda musta värvi. Nüüd on muidugi erinev küsimus on selles suhtes, et värvi efektiivsus või see tugevus sõltub sellest, kui võimas on nende autode mootorid. No, taga, et kui me lihtsalt korraks ringi laseme, siis sellest nagu ei piisa, vaid peab saavutama vähemalt kuskil see 180 graadine veerepinna temperatuur, et eralduks see õige toon siis. Madalama temperatuuri puhul tuleb siukene pool. Ja seda oli näha ka meil viimasel kehalas, kui alles rehv sai soojaks isata selle seige. Ka Margel läks natukene aega enne, kui ta seda üles sai. Et lahjamate mootorite puhul ongi see, et see temperatuur üles saada on raske ja kindlasti mõjutab seda ka välistemperatuur. Kui asfalt on jahe, siis ta jahutab ka see rehvi veerepinna fluksid ruttu maha. Tehaseks siis läbi saanud. Me täname, et te saite meile külla tulla ja vaadata, mida me siin teeme. Meie omalt poolt täname, et näitasid meile, kuidas see asi siis käib meil. Ja nägime väga detailselt ära, kuidas tehaks siin reppe ja ka siit tehaselt on pärit siis meie sõitja Marge. Tulased reppi.